Roedd Rosie'r Post yn falch iawn o weld Sycamore Wydden. Sycamore Wydden ym mlod i ni! Paid ag anghofio'r arwerthiant coed yfory, os unrhyw beth 'da ti wyt ti eisiau waredu. Na i edrych nes mlaen, Rosie. Wi ar fin dechrau glanhau tŷ Mister Derwen. O! Odi Mister Derwen gartre? holodd Rosie'r Post. Nadi, mae e 'di mynd i'r siop olchi. O, na drueni. O, o, o. O, bod y golchi da iawn. O, pentwr mawr o ddillad yn tyfe. Na ni. Na ni. Na nhw. Nawr te. I ddefnyddio peiriant golchi, agor y drws, gosod y dillad i mewn. Ychwanegwch un cwpan powdwr golchi, ychydig yn lletchwith, o, dim cwpan. Ia, wel, gawn ni weld nawr te, ie, dyma ni. Ia, ddyle hwnna fod yn iawn. Ia, nag un arall, rhag ofn, ynte. Dyna ni. Nawr te, troi ymlaen. Digon pwy. Rosie oedd y llatai ynglŷn â'r arwerthiant coed. Neiff rhywbeth y tro, Miss Myrtwydd, mae pawb yn barod i gyfrannu ac i roi'r pethau dyn nhw ddim eisiau. O, wi wrth y modd gydag arwerthiant. Fe fydd digon o fargeinion. O, ie. Yn enwedig i'r deryn cynnar. Dy'r blodau na'n gallu nofio. Mae llygad Mister Derwen yn mynd yn drymach ac yn drymach. O, mae llawer haws mynd o'r celfi mas. Mm. Mm. O, mae beth yw llwch. Bum, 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 bum. O! O, mae Mister Derwen yn gosod pethau allan yn barod. A gallen ni ddefnyddio'r gader na, roi yr arian i Rosie'r Post yn yr arwerthiant yfory. Mae hon yn fargen. O. O, bydd Mister Derwen mor blest â'r gwaith da wy'n wneud. Gan ei fod mor brysur, doedd e ddim wedi sylwi bod y gader wedi mynd. Nawr te, sgubo'r lloriau. Mm. Wel, mae Mister Derwen 'di rhoi darn bach neis o bren i'r arwerthiant, medda Conker. Yr union beth ar gyfer y silffoedd dwi'n adeiladu. Fe dala i Rosie'r Post fory. Mister Derwen, rhaid i mi ddiolch i chi am y gader a'r bwrdd ar gyfer yr arwerthiant. Mae Miss Myrtwydd wedi prynu'r gader a Chonker wedi cael y bwrdd. Gader? Bwrdd? Arwerthiant? Meddai Mister Derwen. O, dim mwy o broblemau. O, dyw Mister Derwen ddim yn gorlifo ac hapusrwydd heddi, ydy e? Sycamore Wydden! A dyma'r ffordd i sgubo'r llawr, sgubo'r llawr, sgubo'r llawr. Dyma'r ffordd i sgubo... Beth dwi'n glywed am fy nghader? Bron â gorffen, Mister Derwyn. Esgusodwch fi. Ych cader, o, o. Edrychodd o'i gwmpas ac ni allai gredu'r hyn a welai. Ond fe wnes i rhoi nhw mas fan yma tra mod i'n clanhau. Ond 'dyn nhw ddim yma nawr. O, na, dyn. O, o, fi ddim yn meddwl y dylen ni fod yma chwaith.